From the lakes of Minnesota to the hills of การระบาดของ Tennessee โควิด -19 ทำให้พรรครีพับลิกันต้องปรับรูปแบบการประชุมใหญ่โดยเน้นผ่านระบบออนไลน์คล้ายกับการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่จัดขึ้นก่อนหน้านี้แต่รูปแบบการจัดประชุมของพรรครีพับลิกันมีหลายอย่างที่ขัดกับธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเช่นการกล่าวปราศัยของโดนัลด์ทรัมป์ในวันสุดท้ายของการประชุมที่ใช้สนามหญ้าทางทิศใต้ของทำเนียบขาวเป็นสถานที่จัดงานและยังเปิดให้มีคนเข้าร่วมฟังการปราศัยมากถึง 1,500 คนทำให้ไม่มีการเว้นระยะห่างและแทบจะไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยด้วยซึ่งขัดต่อแนวทางป้องกันการระบาดของโควิด -19 การปราศัยของทรัมป์ส่วนใหญ่เน้นโจมตีคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตที่มีความเห็นเรื่องการรับมือการระบาดที่แตกต่างจากทรัมป์ At the Democrat National Convention, Joe Biden and his party repeatedly assailed America as a land of racial, economic, and social injustice. So tonight I ask you a simple question. How can the Democrat Party ask to lead our country when it spends so much time tearing down our country? When I took bold action to issue a travel ban on China very early indeed, Joe Biden called it hysterical and xenophobic. And then I introduced a ban on Europe very early again. If we had listened to Joe, hundreds of thousands more Americans would have died. Instead of following the science, Joe Biden wants to inflict a painful shutdown on the entire country. The cost of the Biden shutdown would be measured in increased drug overdoses, depression, alcohol addiction, suicides, heart attacks, economic devastation, job loss, and much more. Joe Biden's plan is not a solution to the virus, but rather it's a surrender to the virus. นอกจากนี้ยังมีคนในครอบครัวของทรัมป์หลายคนขึ้นมากล่าวสนับสนุนเขาโดยคนที่ได้รับเสียงชื่นชมว่ากล่าวคำปราศัยได้อย่างน่าสนใจคือสตรีหมายเลขหนึ่งที่เน้นเรื่องการให้ความสำคัญกับครอบครัว I know many of you watch how mean and manipulative social media can be. And just like me, I'm sure many of you are looking for answers how to talk to your children about the downside of technology and their relationships with their peers. Like every parent in this country, I feel there are so many lessons to teach our son and responsibilities as his mother, but there are just not enough hours in the day to do it all. I remind myself that I'm more fortunate than most and still have days that I look for wisdom and strength to do the very best I can for him. To mothers and parents everywhere, you are warriors. In my husband, you have a president who will not stop fighting for you and your families. I see how hard he works each day and night, and despite the unprecedented attacks from the media and opposition, he will not give up. In fact, if you tell him he cannot be done, he just works harder. Donald is a husband who supports me in all that I do. I know I speak for my husband and the family when I say we are so grateful that you have trusted him to be your president, and we will be honored to serve this incredible country for 4 more years. ในขณะที่ทิฟฟานี่ทรัมป์บุตรสาวก็ถือเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากซึ่งเธอก็พยายามเรียกคะแนนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ Good evening. I'm Tiffany Trump. Since speaking at the Republican convention 4 years ago, so much has changed for the world, for our country, and for my family. Like so many students across the world, I graduated from law school during the pandemic. Our generation is unified in the facing the future in uncertain times, and many of us are considering what kind of country we want to live in. As a recent graduate, I can relate to so many of you who might be looking for a job. My father built a thriving economy once, and believe me, he will do it again. This election, I urge each and every one of you to transcend political boundaries,
This is a fight for freedom versus oppression, for opportunity versus stagnation, a fight to keep America true to America. ในขณะที่ไมค์ พอมเพโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาศัยโอกาสที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศอิสราเอลกล่าวสุนทรพจน์สนับสนุนทรัมป์ The president has led bold initiatives in nearly every corner of the world. In China, he has pulled back the curtain on the predatory aggression of the Chinese Communist Party. The president has held China accountable for covering up the China virus and allowing it to spread death and economic destruction in America and around the world. And he will not rest until justice is done. He has ensured that the Chinese Communist Party spies posing as diplomats in America are jailed or sent back to China. And he has ended the ridiculously unfair trade arrangement with China that punched a hole in our economy. Those jobs are coming back home. การกระทำของ พอมเพโอ ถือว่าเป็นเรื่องที่ขัดต่อธรรมเนียมปฏิบัติเพราะว่านำเรื่องการเมืองในประเทศมาพูดในขณะที่กำลังทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศตอนนี้หากนับถอยหลังเหลือเวลาอีกประมาณ2เดือนเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้ง3พฤศจิกายนนี้ดังนั้นนับจากนี้ไปการหาเสียงในสหรัฐอเมริกาจะเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะในฝั่งของพรรครีพับลิกันที่ตอนนี้ทรัมป์มีคะแนนนิยมตามหลังโจไบเดนอยู่ไม่น้อยสวรักษ์จากพิวัฒนากุลข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน